Wangalizi wa televizio ya twaifa, assalamu alaikum. Riwaswili lera kawaida ya taarifa habari niyo ipangiha hezi mada muhimu zinu: maandamano ya uwana ne opération Wambushu yafanyishiha iho Ndzuwani ye djumwa inu. Majadiliano ya kitrangazadji yaendelea ye djumwa inu wadjau iho wizara yahe ankiba na yakaye washiha djumwa ze jitihadi zifanyiwao uhusu wanazidjana walio Sudan wapasao wahubiriwa. Ye masihu yanu ngasi pvwadzima na Maître Ahmada Bako, makamu raisi wahe le jumba la mawakala, na ngaridjo uka wahadisi djumwa ezi anzma ye mawakala wazirenga uhusu ye opération Wambushu. Maître, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hama nde namna ye Darul Ifta wazitsaha ye djumwa ya leo yeze hutuba zika ziwashiha harumwa ye mahaba yahe ntsi, ye opération Wambushu neze hasara zahayo zidhukurulwa hakuu ili wenesa uka wa Komoro wontsi kwatsi radhi ne she itrendwa shinu. Narudunge ye maelezo. Hutuba ya hwandza watwani kantsi handani ndo hwenesa omuhimu waho watwani. Ka mndru isilamu ilazimu yandze watwani wahahe, mndru isilamu ilazimu yandze ntsi yahahe. Zo hambwa nono ndro uka حب الوطن من الإيمان. Yaani, wo mndru wandzo watwani, iyo mongoni mwa ye imani. Be ishe iyo tsi hadith ya Mtrume swalla Llahu alayhi wasallam yayenese namna iyo, she maana he hadith iyo, yo maana ikao o usilamu ngokubaliyo ndro ndro, uka haina mndru isilamu, mwendza imani, yandzo watwani wahahe, yandze entsi yahahe ha ukweli. Izo pia zahwenesa ukaya mwanadamu isilamu, ohandze ntsi yahahe yo ndrongoo ikao yo muhimu kabisa. Haizo inu ntsi yahatru, entsi ya Komoro, inu ntsi ikao ntsi ndzima, e dini ndzima ya kiislamu, e madhhabu mandzima, Imamu Shafi'i, e masiwa ngayo mane, amma ndo udjua ukaya inu neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarineemesha, lazimu rihafadhwi udzima unu. Rangu entsi yinu yadja kolonizewa ne Mfarantsa, basi wakati rakahundra uhuru wa Komoro, watsaha wahundra inu uhuru wahao, e Mfarantsa hadja triya le fitna lahahe, hadja amba ka Maore wendji kwadja voti, uka ngwandzao uhuru ha ndrabo, harenge she isiwa isho hata leo. Halafu kazidjatosha, sha haina usiku, e Mfarantsa ngufanyo ndrongoo ikao ze ndrongoo izo za utra maharibati harumwa entsi. Hata omwiso wananyasi, ikao leo ndo walo harumwa she isiwa sha Maore. Wataabishiwao wananyasi wa Komori walo harumwa ze zisiwa zindru djina ikatsi Maore. E Mfarantsa hahabili ndrongoo hau yandzo yazifanye yaziparwao umbushu, yaani umbushu ka ngwandzo yenese ka wandru wanu, wanu wandru wa mafitsi, wanu wandru ikao leo nge lazima watolwa za nvuu, halafu ngundjio harumwa ye midji, ikao ndo walo wananyasi wa Komoro wahe zisiwa zindru djina, wetolwa ha madharau, weyo harumwa zintsi zahatru, ha urwaria eze kanuni pia, ikao ndo zilio harumwa, yaani harumwa ye dunia. Haizo, kahandza rirenge fursa yinu, ha ushukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ushukuria handa inde daula hatru, ne madéputé, nane opposition, nane ze société civile, nane maulama sontsi pia rike hadji ndzima. Ya ulaani eze ndrongoo zinu, ya ulaani opération yinu, ka indrongoo ikao leo kinyume ne ze haki za kibinadamu. Iho Ndzuwani wakazi kwatsurantsi widai omzilwa wahe opération Wambushu na ye djumwa inu pvafanyishiha maandamano yandisa rangu ola mairie ya Mutsamudu uwaswili ho port. Abdallah Haribou na Umm Kulthum Djanfar waka hadhir. Nde asubuhi ye djumwa ini nde waparana harimwa la mairie ya Mutsamudu hufanya omwendo unu rangu la mairie hata wawaswili harimwa bandari ya Mutsamudu Ahmed Abdallah Abderemane, pvwanu ikao waenyesedza mausikitifu yao na hudunga zanzima za idaula. Rangu ndise gouvernement ya Ndzuwani, haswatan huwaswili umhuu wa isiwa sha Ndzuwani, Anis Samsudin, waye ne exécutif yahe, huwaswili najo sirikali yaju, zo wahadisi, wafanya, wawona, kayaka na wambudi, na ikasite worshauriana ushirika nawo, wasiya mamera, na wafana za mamera, ristehi ritriye ndziani zo kao ndo wazitwaliya waziona. Na Wakomori rina fikira ndzima yahusu na yini ikao wananya Makomori wadjiparo hari isiwa jirani shahatru sha Shikomori, ikao karisiradhi wapare zo kao mba katsorijibia, hata ikao tayitsumu karestehi, karestehi te tsumu ya shitata, karestehi tsumu ndibwavu, na wananya Maislamu murde wasi wandru wadjwarenge fikira zo kamba wandru wapuwana kwi watezana sheri. Umudiru wa lidago la Darinaja amwakiliwo muhafidhu we shisiwa sha Ndzuwani, huveleha wandruwani kaisi wadjibu. Habari morde zizo wasi hunu wa Ndzuwani, haswatan wa Komori, rapvamoja ne yanzima ye daula, ikamba ri airenga, ukamba riharaya kirasimi, munu Ndzuwani na hunu Komori, ihukamba imarkabu Maria Galanta ije Ndzuwani ivinge na wananya wa Ndzuwani ma clandestins, warongolwa ma clandestins. Nerijua amba wananya Ndzuwani wao wahao wa harumwa intsi ya Komori. Lisuala la umbushu unu rangu ya maraya na wadailiya wezi haki za ubinadamu wasilani ishitrendwa shini. Umushkila udjihundrao harumwa lesiwa la Maore izinu zizalwa napvo Farantsa yarenga lesiwa mateka. Na riredjeyi omwaha 1974 kabla ya uhuru, wakati ikao Valéry Giscard d'Estaing haraya e Farantsa itsirenge e Maore. Izinu hazamba harumwa majadiliano ya kitrangazadji mezi mili kabla ya heze voti zaka ufuta e Maore harumwa udzima wa Komori. Upande wa Rais Ahmed Abdallah Abderemane hadjiuzisa e sababu e Farantsa yasama e Maore. Harumwa mpango wadjimiziwa ni France TV uhusu she itrendwa shambwao Wambushu, Didier Leschi, dhwamana wahe idara ya Farantsa ya humdjio wa nomlao, na Dominique Voynet yaka dhwamana wahe ARS ya Maore 2019 na hwenda 2021, wadjitamka hawonesa ukaya opération Wambushu tsi nde le shawiri. Baishe nusu ngwadjinasibishao na Ufarantsia badala ya Ukomori. Mashababi wendji wa Maore ngwadjifahariwo na Ukomori wahao, ngwadjifahariwo na Ukomori wahao. Hama nde namna razamba usiku wa djana, ye mawakala wahe ntsi waonana ye mfumtsanu ha mahadisi dju yahe le suala la opération Wambushu inu uyo ndrongoo ihutadjiao shawiri la haraka, nao wakubaliana ndrongoo zindji, mengoni mwa izo ndo uka nge pasao Rais Azali Assoumani yafanye mahadisi pvwadzima na Rais Emmanuel Macron. Maître Bako, ngaridjo ndjia harumwa ye masuala. Ye mawakala wa Komori watsagua anzima yaka hwenda kinyume ne shitrendwa shambwao Wambushu. Ye anzima inu ngaidjo ushinda iziye hau inu fikira mwatsoka huitowa bahi? Marahaba mendji, handani ya mshukuriyoni, hapvo yakaya kamdjalatsa wakati mtsahe mawakala wadje waeleze ye résolution ikao ndo wetrandziani, rangu wetsagua rangu nde tarehi ya mwezi 26 yaho mwezi unu, nde mfumtsanu yapvira. Hama nde heli wazamba apvo le suala mdjo lidjibu hama nde namna waluzisa, ya ukaya epvanu yinu itsoka ufanyiwa bahi, au pvanu ngiyo na fasiri. Ngam ya nakini, nami ngamzadidisho pvanu, uka ngiyo na fasiri, ikao ngiyo nkuu kabisa. Ngiyo nkuu kabisa ha ukaya haina wakati ye ntsi idjihundrao harumwa ndrongoo ikao ngazendao zamenye uko pvadzima wahayo. Ngendo yamenye usalama. Nane ho mwelewano wahe ntsi no wakazi, yapvo ngandzo hene madhwamana hama ndasi, hama nde heli sirikali wafanya, nge lazima wadjitamke. Na pvanu, sisi rinikiwa uwakala ne mabavu. Yapvo ye mabavu yahatru, hama nde heli mdjuwao, ikao lazimu haina mndru yadjitamke harumwa le suala linu. Ngawe radhi au kutsi radhi. Wakomori ho jimlifu hao, hau djana ha djana, kwatsi radhi na ndrongoo hama lezi zifanyishihe. Na ngamdjuwao ukaya le jumba la mawakala kalidjo shinda lipvire wandru tsi 200, haina mndru yarongoa djuso mwona ba katsi djao. Yo nde maana ikao wari wakili, haina bavu wakili mndru mdzima, yende ya wakili le bavu ya warongoleye ha dzina lahe ntsi. Yo nde maana ikao holiho ye maraya kwadjadjo shinda wadje wadjitekeleze pvanu pvadzima. Warinika wo muhima unu, rurwawa rika hudja rirongowe, ha djiku, ha dzina la Wakomori ukaya, karitsi radhi na ndrongoo hama lezi, na pvanu ngiyo na ndrongoo ndraru. Ye résolution inu ngiyo na ndrongoo ndraru. Ye ndrongoo ya mwando, ngarilaaniyo she itrendwa isho shadhumaniwa, shitrilwa ndziani, shifanyiwa harumwa she isiwa sha Komori sha Maore, usoni wananyasi wa Komori wa Maore, no Wakomori walo Maore. Maore ya Komori. Riharaya nkaya pvili. Ndo utsaha ifutwa katu ye fikira inu ikao kaitsuza ya marunda mema, sha ngedjo tre mbalabala baina yahe ntsi yahatru, nane zintsi majirani, nane Farantsa uyo uyo kena ushiriki harumwa amani, eka ndrongoo hama lezi zifanyishiha. Ha mwiso, raisi wa daula, hamba ukaya le suala linu, nge lazimu ribadili mwendo. Badala utsola manga randzo she isiwa, ngarandzo she isiwa pvatsina zitrendwa, hadja handja ndziani harumwa mwendo shambwao mahadisi. Pvatsu ritsaha ya ukaya raisi wa daula, ngarihungao mhono harumwa mahadisi, sha nge uhadisi ndawe ne mwananyaho, raisi wahe daula ya Farantsa, ili pvabuhe mwelewano udjo usahilisha wo mkwayo no usalama waho Wakomori, waenshio harumwa masiwa yo mane, pvatsina hata mba taabu. Nganyi na twamaa ka ngapvodjo hundriha marunda mwa mahadisi yao? Ngapvo ndrongoo zindji ikao ngazirinikao ukaya ngapvadjo buha marunda harumwa mahadisi yayo, au harumwa ze ndrongoo zinu, ukaya pvani, le katiba linu ngalidjo ka urumishiha, lendelea unesa uka Wakomori waharaya ze ndrongoo zinu. Iyo nde fasiri ya résolution inu. Haukaya, iramba ukaya Wakomori wo udjitamka harumwa le jumba la mawakala. Inde djo ka utsongesa ye sirikali ya Komori, yatrendwa ni mheshimiwa Rais Azali Assoumani, yeka haibalia au ye sirikali yadjo hitsauwa wende harumwa mahadisi, waibalia wende ngwadjo lwanisa uka Wakomori waharaya ze ndrongoo zinu, wo mfano tsaunu. Eka ngamwandzo mzifanye, kazina humkinishiha, yapvo Wakomori tsi wadjitamka. Yapvo, eka ndo tsarele djedi wone mbapvi. Ritsidwaze ukaya rangu hale, haini wakati Mfarantsa andzo afanye ndrongoo harumwa she isiwa sha Maore, haka uzifanya pvatsina ukaya pvashili pvabuhamba taratibu yoshinda ndo mziye. Na ritsidiwaze uka ngasina maha mili miraru pvanu, le suala linu kalidjusiwa, wakati yo pvaka ye mwananyasi waziri Mohamed Soef El Amine, rende hata ze visa kazidjaka utolwa zibalwa, sha holiho, nde ila courage yakana ye rais wa daula ne sirikali yatrendeya, rishindi rende pvabuha mahadisi. Mahadisi ya ukaya, na ristehilane, ngaristehi Wakomori, ristehi masiwa Komori, Wakomori wastehi Farantsa, ne daula ya Farantsa, yapvo eka haina mndru ngustehi mwananya kapvatsi mba taabu. Pvabuha namna ya mweshi. Ngasina yakini ndjema uka holiho, nde mikataba ya Komori na Farantsa, ikao yandisa rangu maha karni ya zapvira, ngasina yakini ukaya he namna le suala linu labeliwa, rangu les années 2016 hata leo, ngasina twamaa ya ukaya ngapvadjo shinda pvabuhe mwelewano, pvashinde pvabuhe usalama, hata riwaswili harumwa hawa ya amani, baina yahe masiwa yo mane, no Wakomori wanshi harumwa masiwa yo mane. Ngamishia uka nge ladhimu mkataba wa mwaha 2019 urwa matso. Fikira iyo ngamwionao ndje? Pvanu ngapvo exécutif. Pvanu ze pouvoir zihandraru. Ngapvo exécutif, ngapvo législatif, ngapvo judiciaire. Ye exécutif ngwaone haki yahawo ya udjo wafanya mkataba ndawo na daula itsoka ya pvondze. Yo nde fasiri ya daula ulo huru. Baada ya yapvo ngwaona ye namna ya ushinda wabalie mahadisi yawo ndawo na daula. Sha yeka wende wawo, waono hukaya ula mkataba nusu kwatsu stehi, pvahana namna mbili. Ima wandru ngwa uharayao, wamba kana ruzime, rudénoncer, kimanga. Ima wandru ngwendo wakentsi, wabadili baadhwi za ndrongoo ikao wandru kwadja wafikiana, ili wandru wawaswili harumwa daraja ya mwelewano. Iyo ntsina udjua nindjie, hauka iyo kaidjani husu hunu assemblée, sha iyo ihusu ye sirikali, ngwaone uhuriya wa udjua wafanye mahadisi, waifute, au wailekeze, au wabadili zila ndrongoo ikao kazitsuhenda, au kanga mi na yakini ndjema ukaya, ezitsohenda, zitsodjo ka mwafaka ne Komori, daula ya Komori kwana hikubali. Sirikali ya Komori kwana paro ikubali. Yo nde mana ikao, ramba uka harumwa mahadisi yayo, ngari aminio ya ukaya, ngapvo ndrongoo ikao ngazidjo ribela marunda tsena eka Mngu apvendze. Maître Bako, pvanu wewe ngono ukaya Wakomori washuhuliha kune le suala linu? Mi ngamono ukaya ngapvo ulemevu harumwa klasi ndzima politique. Ze janibu za kinyume kwatsu djitamka harumwa ze ndrongoo zinu. Janibu za kinyume wadje hantsi ha utsodama ngazendo nayi. Bani ngazendo nayi, sha kwatsu rambia zendo nayi nda zipvi. Ngamwelewo ukaya, ngwamba ukaya na mtsoro harindjie. Iyo nde hadisi liyo. Haukaya mabundjilo walo nayo kudja paro ishiya. Wahima wamba hukaya, pvanu, ye sirikali baada ya opération wakandzo ufanyishihe, rangu le tarehi 20, tsidji 21 ne 21. Ye sirikali washinda unda taratibu wa uziya yatsufanyishiha, yapvo ika uladhimu, eza kaurimanisa djana, sha ngapvo ndrongoo ikao ngazitsanganya ndo umoja no usalama no udzima wahe Komori. Hauka wetsu nishuyo kaya, yeka le twaifa ngilo pvili lidju, kapvadja ha farka mbili, ye farka yotsoka ndzima. Wandru utsanganyiha, wandru wadafiye mipaka, wandru wadafiye ntsi, wandru wadafiye wanadamu, ngo wakati ula wandru wadje waredjeyi harumwa zila spécificité, ani hazila makawaida za kisiasa. Sha wabakisha harumwa ndrongoo za ukaya, porte-parole de l'opposition, lotsorongoa mrongoo, ya nyese, yambe ndrongoo ikao kazitsulolana na zinu ikao ndo zaritsanganya leo. Ngapvo juzi, dhwamana wa siasa ikao haka harumwa ze voti. Sha ze ndrongoo yazamba, ala ni hakika, tsi ndrongoo ikao ngazionesa wo mndru ikao ngwandzo alele Komori. Apvenge tsidjo watsaha, ya ukaya, ho ujimlifu hao, watso urongowa, warongowe leo. Warongowa ikao ngwendao namna kinyume, ikatsi nde namna Wakomori wadjo hutadjia ili wandru wake ha usalama, wake pvadzima, ndawo ne sirikali, na si hasontsi pia Ibrahima, ne société civile pvo yahima pvayo, mana kedjalala, comité maore kwadjalala, ili ritsanganyihe, rambe alambe, riwaswili harumwa daraja ikao, ngasi pvadzima randzi, yentsi ikantsi, nge wakati yaridje rishindane kisiasa. Wakati wa ze voti ngodjo hudja, ze kampanyi ngazidjo hudja. Sha, ye pvanu, wananyasi ngwao harumwa taabu. Halafu ngarandzao pvatsu tsena rike harumwa taabu hunu, rike karishinde rawasaidia rawanika nvuu. Ngamdjo unika mfano tsena wadjau. Nde zadjiri Sudani. Raisi wahe daula ikao nde raisi wahe Union Africaine ngena zahahe, nguzifanyo. Ngufanyo ki raisi wa daula wa Komori, nguzifanyo ki raisi wahe Union Africaine. Ehe. Basi yeka usha dhwamana wa kinyume, harenge, wangu wafo iho, wangu wafo djau zo kazambwa. Wandru wambo kaya sirikali tsanyi mdjandzia na harumwa mahadisi yotsaha mwaredjeza harumwa entsi. Ye pvanu ngamdjoka waredjeza dje no kapvatsu udja undjia avion iho. Pvanu ndo udziro wakaya, pvanu ze frontières zibalwa. Kapvatsu udja undjia avion iho. Unu ujuzi djomi warumishiha, inu diplomasia hadju yarumishiha ni daula ya Komori, yakaushinda hata ndi yarenge wananyasi, hata baadhwi yaho wananyasi wa heze ntsi majirani, wakahudja wandjia harumwa ze convoi izo, no bora wasauver. Harumwa muda tso hale kamwe wapvendze, wadjo waswili hunu masiwani, insha Allah. Yapvo ngono ka upande wahe maraiya ne mashama ze ndrongoo zirengwa ndro. E maraiya wazirenge, hauka heni raiya wa mwimilia, ngutsuambo kaya karitsi tayari, yanu kama nda izo. No wendji, wadjitamka wangu wambo kaya, ringa runga wo mhono, ye hatuwa yarengwa ne raisi wahe sirikali ya Komori, daula ya Komori, yamba hukaya katsi tayari, yabuliye wa Komori, waenshio harumwa she isiwa sha Komori sha Maore, wamba izo aka mkate, waredjeziwa harumwa masiwa mararu, yabaki, olio, ngwadjihundra harumwa lane. Yapvo, wo pewu, izo tsi ndrongoo ndjema. Basi hatuwa iyo, kamwe ndo angalia, yungwa mhono ne ze daula za pvondze. Hata ze puissance nkuu za pvondze, wayunga mhono. Ngamdjo mnika mfano, juzi ngapvo journaliste wa kifarantsa, nana ma autorité politique wa kifarantsa, wamba huka pvanu Komori, ngwaone soutien yaheze daula zontsi pia za shiafrika, ne ze daula za pvondze, na runde taratibu rikentsi rahadisi ya sinao. Apvenge yo succès diplomatique, sha pvanu apvaha renko luke djahisa, akweza bakisha nde zindji, ndo wana hata ze ndrongoo zindji kentsi, ridiri hundre she isiwa tsena, shiredjei, eka Mngu apvendze, ngapvo bahati indji, eka ritsanganyiha, karidjavura renda hula, rafanya unafiki, ramba si wa Komori, hele dzina, sha ze twabia si tsi wa Komori, iyo kena uri hamba pvahanu. Sha eka rikubali ka si wa Komori, eka kutsushinda mndru afikira wasaidia, kerudaze, haka mhono tsushinda wovundza, mndru unuka. Ngwana wasiya wadjunika wananyasi wa lesiwa la Komori la Maore? Wasiya nda unu, wananyasi wa Komori walo Maore, au wazalwa Maore walo Maore, owendji harumwa wo ngwelewao hukaya wo wa Komori. Hukaya pvanu, ekaya wo nyi wanazidjana halisi. Hata mimi wakati yo ndjakana zalwa ngamfikiri, ye kapitali ya Komori ika Mamudzu. Harumwa she isiwa sha Maore. E kapitali ya Komori, kanyamba ndi kapitali ya Maore, au ya Farantsa, e kapitali ya Komori ika Mamudzu. Ika uroha yapvo idje Moroni, yapvo idjo djo uroha yapvo idje Mtsamudu, ya Ndzuwani, idjo djo uroha yapvo idje Fomboni, djapvo ko iroha idje fanyiwa Mamudzu, leo idja Moroni, iyo Moroni, yapvo leo ngamdjo kahelewo kaheni yazalwa Maore yapvo ye Mfarantsa. Yapvo ye Mkomori yarenga uraia wa Kifarantsa, djo wa Komori walo Farantsa warenga uraia wa Kifarantsa. Marahaba mendji wakubali udjibu masuala yatru. Ngarendelea ne taarifa habari yele baya liendeleao iho Sudan, ngasina kiasi ya mfumo lishuhulisa kabisa e madhwamana wahe daula hapvo ikao ngepasao watowe wanazidjana walio iho Sudan ili wakaye harumwa hifadhwi. Na rangu ndo usiku wa djana, wanazioni wanu wandisa utolwa. E waziri wa ze habari zo pvondze, Dhwahir Dhulkamal, ne mkalimani wa sirikali, Houmed Msaidie, wahudu majadiliano ya kitrangazadji, liwonesa e daraja ya ze ndrongoo zilio, ne ze mbio wazendao. Na ridungi. Baanda rafanya taabu hisi mana waka harumwa i université ya Khartoum ngina. Hau bevwana waka malagoni, jitihadi zifanyishiha na wana watru wanu wakentsi na association ya wanazioni ilio Sudan, ile rishinde rende mbio, taruwa jumlise takriban wa 557. Harumwa wana wa walo wa urahasibu ritsengeleza mbeli mbeli mana, umsidale tsena ba rais we daula Mheshimiwa Azali Assoumani, wo nde président wa Union Africaine, wo mwana wa he Bahari l'Hindi, wo mwana wa Afrique. Pvaka wana wa majirani yatru wa Bushi, wapara takriban wanane, rende mbio wasi wake pvwamoja, wanne, rende mbio wake pvwamoja na wasi, Na pvapvo wapvo harumwa idahala yo rimio Mungu yo ruwaswilie pvanu. Be, harumwa actualité, mengoni mwa wana wa walo wa Komoro walo pvapvo, wana wahe isishiwa Baraka shatru, rimio Mwezi Mungu, insha Allahu, ama mitihani yo wadjao na ritsushinda, Mwezi Mungu arisaidie, rishinde riwaswilishe, ripare zina emazo, nde wana wa Maore, walio na pasiporo za Shifarantsa, ikamba wakadalihwa na labda. Ngatsingo hishiya, ha, si ngaridjo andzo rende, si karina henda, aridjo baki hunu. Sha izo lazima rizambe, tsena, oka wakati wana watekeleza kwa ngwandzo, wa harumwa hali ndziro, nge lazima wasaidiwa. E sirikali kwadjatsaha wadjuwe, ewe yadja hunu zibarindi, ni wende hunu, ende asome au ende ha ndrongo zindrwadji. Sha ngamdjuwa hunu nondo, ukanga wakahenda wasome, wahundriha harumwa za université zayi, sha ngapvwatsukaenda wasome. Na wo sisi ra wazazi, sisi nde ra wapveha iho. Ye waziri wahe ankiba Ahmed Bazi hapara ye mandzishi jimla ne madhwamana wahe le jumba la biashara harumwa mahadisi yandjao harumwa wo mbasauho wahe ankiba na zidjo ulawana harumwa ye mahadisi ngazidjo ustakabadhishiwa ye mwandzishi jimla wahe ZLECAf. Halidi Nzuri na Ahmed Nassor waka hadhir. Linu bundjilio ikao litrendelwa ne waziri wahe ankiba Ahmed Bazi ikao hunu hauntsanywa madhwamana wa wizara mbali na mbali, nana wataalamu wa omva uhusuo biashara nana ankiba. Na harumwa mdjitamko wahahe, waziri hapara owarenga fuvu watrenkabwa mbundzi uhusu omonano wahao ye mfomontsi ne mwandzishi jimla wahe ZLECAf ikao hataraji wontsi waikao ndo wadjo renga fuvu wadjitayarishe uhusu nde maendeleo ya ankiba nana swarafa yahe yontsi. Ministre de l'économie, Ahmed Bazi, akorengeshwa bahashinu, rangu siku décret yalawa, waonane matso kwa matso, yawadhaminishe izo zandzihwa mwe décret. Mana wendji waka, kwadjaka udjuwa ka ngwao harumwa décret, no, apvo nge wadjaka udjulizwa ka ngwao wataalamu wahe comité national yahe ZLECAf iyo. Wanikwa ne shwabaha ka mfomontsi, udjo bisa zilera ziraru, nene comité technique. Mana ine mbiga ZLECAf. Madhwamana hu udjo onana nao, yo, meonano ya mdjo wa ki courtoisie, bien sûr, wadjamba, amba ndrongo za hazi, sha unofu wahe ZLECAf, nda comité technique ya kabana. Tsanganya ma technicien wahu wahe ze idara, no wahe ze mbawa za hazi zahe daula, tsotsi nde ze wizara, mwaono wa kabano, nge ne wataalamu wa biashara. Wadjo ufanya hazi mkono kwa mkono, ili ihedju ye Komori dje zentsi zipepeyao harumwa omva uhusu ye biashara harumwa ulimengu. Emhuu wahe daula yahatru nde uraisi wa Umoja wahe Afrika, na mongoni mwa eze mandat au ze mission ikao ndo yanikiwazo, ndo u amener à bien e mission inu yahe intégration économique yahe Afrique. Apvo nge bidiu harumwa intégration inu irike ngasi usoni harumwa mezi idjao, harumwa mise en œuvre concrète yahe intégration africaine inu. Donc, izo nde zaritsanganya pvanu, haufupvisa, ili ridje ridjuwe ihazi pvanda mwana ikao ndo yarikalantsiza harumwa ze secteur mbali na mbali ikao ndo ratsanganyishiha pvanu. Waswili ye djumwa ya leo inu, mwandzishi jimla wahe ZLECAf ikao halahikiwa na baadhwi ya madhwamana daula uhusu omdungiyo ye décret ikao ndo yafanyiwa baanda Kigali ne rais wahe jamhuri. Sport, baanda omkazo kifu wahe tsumu ya Ramadhani, ye championnat sha mpira wa mndru ngashidjo undjia ndziani na mitayarisho kaitsurantsi ufanyishiha. E Volcan Club ne Union Sportive ya Zilimadju waendelea ne mihashirisho yahao ya mwiso ya huwa ya djana. Zahir Ahmed na Sadri Said. Mwedeli mzujua amba zi match nne ikao nde zabaki hunu Ngazidja, zini match ikao za décisif harumwa ze ekipu nne ikao nde ziwaniliao. Maris paramba Djabal nde akiambeli adungwa na Ibongo Ndjema, wamoja na FC Hantsindzi, pvo i Volcan. Na hunu ze ekipu zini zo nne watsuja wasikane. Yaho nkabala wa Ibongo Ndjema wakati ikao hunu wandru kakana twamana waye amba atsuja ajipare harumwa idaraja ini ya huwanile championnat. Wakati unu zinu kutaka ude alinazo za tafauti, unu sipvatwama kabisa ufundi wa yekipu ini, wakati kao azikubali harumwa imikro yatru, amba wona jao watsujua wanile championnat. Kenera waniye mente ke ekipu itsi he 2-2. Sha, selon ze travail rafanya, ne ze hazi rifanya, au ne bureau yahatru, ne ze projet walo nizo, ridjihundru hata ngasi harumwa ele trois premiers, Hata ngariwani ngasina différence de 2 points ne premier. Ngari toujours, apvasa inu ngari estimé uri décrocher première place. Na heli ikao nde mdjo ye ekipu ye Bombo Ndjema ha mkabala wa Mali wakana udziro kabisa, be umdjo wa Salim Sandi harumwa ye ekipu ini, tsudja utiliye nguvu zangina harumwa zi match nne ikao nde zabaki. Refresh yao, parce que ndo président nyumeni, ulona ze fikira alonizo, nde ze fikira za madhwamana walo yapvo. Après, Salim Sandi, monsieur le président hadja, nguli idée yahe ndiyo wiyo. Mdru oyi ngari mlindao na usaidizi mwindji mwe ekipu hatru ukaya wa mdru wa sport, rimdjuwa ukaya handze sport, na ze faliki ikao ndo rilo nizo, radja raonana naye rahadisi, rirambuwa ukaya ngwandzo yadjuse sport ya Komori. Mkabala wa i Volcan wa inajau, ana twama amba atsushinda awaniliye i championnat shini, laukana zi match kasisiteza harumwa i shiwandza shahe. C'est quand même Ini tsi nyangu amba kweli rifanye mitayarisho harumwa i shiwandza shatru, be karitsudjo rateze match harumwa mkabala unu, baanda karina zifungo. Na mkabala wangu tsishukuriya wandru wangu izo ikao ndo wazifanya, mana hunu washindri wapveleha ye ekipu, hata wakati unu rina nukutwa ntraru na umkizi mbeli, zidja tsena ha jitihadi ikao nde zafanywa wamoja na ya madhwamana ikao ndo wakiliya mbeli harumwa lishama la i Volcan. Na humnahanidzani tu amba ekipu ye Volcan, inde ekipu ya irenga i championnat mwaha jana, pvapvo mwaha unu, intsi ekipu ya huidarau, harumwa mkabala wa zi match nne ikao nde zabaki hunu Ngazidja. C'est notre Iwajibu yatru nde hurenga i championnat shini. Na mi wandru wangu tsiwambiya amba hunu na match nne amba zo finale, wawe ustashwa piya ripare zi match zini, neka kweli sahe ritsarenge i championnat shini. Nisifikiri amba wandru wangu wasijua zo ikao ndo watsodja wazifanye isuku ya meso, harumwa i match ya handa ikao ndo tsodja riteze. Wapvo harumwa zi match ze fomontsi ikao ndo watsodja waziteze, mana hunu risujua amba i Jabal, waye atsomlahiki FC Hantsindzi, harumwa i shiwandza shahe, ni match ikao itsoka muhimu kabisa harumwa ze ekipu zo mbili. Mkabala wa i Volcan, wa inajau atsolahiki ye ekipu ya Enfant de Comores, wakati ikao risujua amba ekipu ini ya harumwa udziro harumwa i championnat, be harumwa i match aller waka wasikana na i Volcan, nao waka walawana sawa ha sawa. Mkabala wa i Bombo Ndjema, baanda ikao waye harumwa i championnat shini, kawasi mdru akomwentsiya amba atsodja ashiwaniliye, wakati unu ana bahati ya ushiwaniliya, mana ana nukutwa mbili ya tafauti na mkizi mbeli wa i championnat ande ekipu ya Jabal. Homva wahe sport ndo rikamilisha we taarifa habari na ngarimweshelezao ne ze mada muhimu zaka zaipanga. Maandamano ya uwana ne opération Wambushu yafanyishiha iho Ndzuwani e djumwa inu. Majadiliano ya kitrangazadji yaendelea e djumwa inu wajau iho wizara yahe ankiba na yakaya washiha djumwa eze jitihadi zifanyiwao uhusu owanazidjana walio Sudan wapasao wahubiriwa. Habeshele yarika pvwadzima na Maître Bako haka urivenulia djumwa eze anzma ye mawakala wazirenga uhusu ye opération Wambushu. Marahaba Maître, pvwakubali ujibu ye maswala yahatru. Marahaba, shukran, shukran. Marahaba mendji wangalizi wastahamili mwaka pvwadzima nasi, ngaridjo parisana usiku wa maudu harumwa taarifa habari ya nyumeni. Masihu mema ya hairi ndo rimbushirani.